Bahkan wahyu dari Allah itu menyambat bahwa kami ini mati ini bujur aja pang mati, tapi memang karena masa sudah kalawasan atau karena katuhaan. Nah, itu kadada nang maatur kematian ini kecuali waktu. Nah, sedangkan nang setelahnya, ujar inya, kami ini cagar jadi tanah banar aja. Nah, ini nang kita bisa jadi, nah, taumpat-umpat meragukan akan sesuatu nang setelah mati. Bujur jua kahnya sudah, nah, itu. Semalam napa tuh? Ya, ditakuni di dalam kubur, ya, azab kubur, nikmat nang ada di kubur, ya, dibangkitkan setelah kematian, kemudian dihalau di padang mahsyar, dihitung, ditimbang, dihitung, ditimbang, dan disuruh untuk berjalan di sirat titian. Nah, dan pada akhirnya di situ ada setelahnya tuh haud, apa, telaga. Nah, wasyafa'ati, dan ada pertolongan dari orang-orang yang ditunjuk oleh Allah untuk bisa memberikan pertolongan. Dan pada ujungnya adalah wal jannati wan nar. Nah, surga atau neraka. Nah, ada nang kada merasai neraka, langsung masuk surga. Ada nang merasai neraka, hanyar masuk surga. Ada nang kada sing rasaan masuk surga, masuk neraka aja. Nah, itu tuh. Itu bagian yang harus diimani, dan itu adalah benar, tidak ada keraguan tentang hal tersebut. Wa man lam yu'min bidzalika, siapa nang kada beriman dengan yang demikian itu, fa huwa min ahlil kufri wad dhalalah, maka mereka adalah, maka ia bagian dari ahli kufur dan tersesat, ahli kafir dan tersesat. Nauzubillah min dzalik. Nah, ini itu makna beriman dengan hari akhir. Jadi seluruh rangkaiannya pun harus diimani. Nah, terus, wa usika bitaqwallahi ta'ala, dan aku wasiatkan kepadamu dengan bertakwa kepada Allah, wa bil imtitsali li amrillahi ta'ala, dan menjunjung bagi perintah Allah, wa bil ijtinabi li nahyillah, dan berjauh bagi larangan-larangan Tuhan. Nah, ini nasihat nang umum banar. Nah, Tapi umum ini maulah kita jadi kada bingung gitu. Jadi pada dasarnya wasiat nang akan menghantarkan kita kepada kehidupan nang bahagia di dunia dan di akhirat ialah adalah ketakwaan. Nah, walaupun kena pada prakteknya ya, nah, ketakwaan tuh kadang-kadang rasanya pahit. Alah. Puasa pahit, ya lah. Bakurban pahit, basedekah pahit, tapi pahitnya itu di lidahnya nafsu kita. Nah, tapi kena kita akan merasakan sebuah kebanggaan dan kebahagiaan pada ketika melakukan itu sudah ikhlas karena Allah. Secara umum kayak itu. Nah. Dan ini bukan tanpa ujian nih. Nang yang besar adalah kita nih pinanya pina mudah bertakwa, ya, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya. Nah. Jadi kadang-kadang melakukan perbuatan baik itu melahirkan rasa sakit, rasa pahit. Nah, menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah pun kayak itu juga. Ya. Kadang-kadang kayak itu. Pada awalnya, ya Allah. Nah, pada awalnya, tapi kena pasti merasakan betapa indah dan nyamannya waktu melakukan ketaatan dan menjauhi kemaksiatan itu. Terutama waktu merintis, merintis banget ya. Nah, karena buahnya kan itu hasilnya tuh manis. Dasar kayak itu rupa sunnahnya tuh lah. Orang tuh kada akan merasakan nikmat nang luar biasa pada ketika sugih kalau sebelumnya inya kada pernah sakit. Nah, yang sana tuh kayak itu sunnahnya. Jadi supaya bujur-bujur merasa tuh kayak itu. Kena masuk surga tuh, bah. Uma ai. Jaka bahasanya tuh penyesalan nang luar biasa. Ya. Kenapa jadi aku kada anu, luar nyamannya sekalinya. Nah, itu. Mun anak kita tuh kada pernah sakit, waktu nyaman biasa aja, karena kada biasa sakit. Kada bisa mengambil upah. Nah, ini lain memang. Kada usah nang anu lah, maksud lah. Ampun barang lawan warisan lain. Kalau nang ampun barang ni menyayangi banar. Karena menghasilkan itu tuh penuh dengan keringat dan air mata. Oh, itu kah, Mas Arfan? Ya lah. Mun sudah takawaris, berebut menjual. Itu berebut menjual aja lagi. Nah, karena inya kada merasa mencari nang luar biasa tadi. Mun kita bahuma tu lah, Bauma setahunan. Memasaki baras tuh lain bener rasanya kalau lah lawan orang nang kada meumakan. Nikmatnya tuh nang kada meumakan nih behambur makan berimah, kada memikirakan inya mencari tuh setahun. Ya lah, Abah Yasir merasa kalau lah. Ini kayak apa mbah tuntung mengatam tuh memakan barasnya kayak apa? Asa sapala ya lah. Nah, membuang-buang tuh sayang. Kakanakan ada tahunya. Bila makan kada habis buang. Nah, ya lah. Jadi memang beda. Nah, oleh karena itu untuk mendapatkan itu, nah, Tuhan tuh luar biasa. Huffatil jannatu bil makarih. Ya. Jadi surga itu diliputi, diselimuti dengan hal-hal nang kada nyaman, supaya kaina merasakan kenyamanan nang luar biasa. Jadi sabar aja dulu nah. Nah, itu jua tapinya. Mun orang mahir nyaman, hanyar sakit, bah, sakit pada kayap. Kalau orang-orang sakit nih, tatamui sakit, takurihing aja. Tapi orang nang mahir nyaman, tatamui sakit, bah, ya, ya kita wayah inilah. Banyu tuh bilang handak sampai ke luang burit. Bahira tuh nang handak sampai ke luang burit aja ngarannya, masuk ke WC. Itu gin. Nah, mbah banyu macet mulai jam 22 sampai jam 4 ja. Menyumpah lawan PDAM. Mahir udahnya banyu nyaman, hanyar kadada. Nah, tabarungan kada taisi ini lah. Maka habis. Oma. Beda rasanya orang nang mahir sakit tatamui sakit, orang nang mahir nyaman tatamui sakit. Beda. Oleh karena itu, Tuhan tu azabun syadid, ya lah. Walahum azabun syadid. Nah, ya lah, bagi mereka tu kena mendapatkan azab nang teramat pedih. Tapi huffatin naru bisyahawat. Jadi neraka itu diliputi, diselimuti oleh hal-hal nang menyenangkan. Imbahnya senang, hanyar sakit. Nah, itu ngarannya azabun syadid tadi. Nah, dan ini kada gampang pang hidup nih. Dasar mau pada sabar nyaman aja, sabar anu ai, sabar ya. Nyaman ai. Ya. Nah. Ya, pelaksanaannya nih mudah-mudahan kita diberikan pertolongan oleh Allah. Tabanyak sabar kah, tabanyak syukur kah? Harusnya tuh sebujurnya tabanyak syukur pang. Karena fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi nikmat apa nang kawa ikam dustakan tuh kan? Nang kawa ikam karamputakan tuh nang mana jar Tuhan? Aku ni memberi mulai ikam lahir sampai ikam mati kena. Nah, kenikmatan nang ganal-ganal. Diberi hinak, diberi waktu, diberi kesempatan. Nah, dan sebagainya. Nah, diberi sehat. Sehat kan harganya. Iya, terbanyak sehat kah atau terbanyak garing kah? Terbanyak sehat kalau milah. Nah, makan nasi kabuli, makan nasi apa lagi, mandi, makan nasi biryani, makan nasi samin, kan, dasar harat-harat. Makan nasi samin mana? Bisa man makan nasi samin. Jadi kita ini banyak banar pang berdosa sebujurnya tuh lah. Nah. Dan mudah-mudahan dengan niat nang ikhlas karena Allah, melaksanakan perintahnya, menjauhi segala larangannya, maka kita akan mendapatkan kehidupan nang lurus, bukan kehidupan nang penuh dengan kekafiran. Bila urang kafir, kufur. Bila kufur, kada nyaman hidupnya, ya kan? Nah. Wa bil muhafazati ala salawatil khamsi, dan menjaga sembahyang lima waktu, allati hiya imaduddin. Nah, ini berapa kali sidin maulangi ini nah. Nah, jaga aja sidin bujur-bujur sembahyang lima waktu nih. Nah, supaya benar-benar bujur-bujur sempurna kita melakukannya. Karena sembahyang lima waktu ini hiya imaduddin, adalah tiang dari sebuah agama. Nah, agama Islam tuh tiangnya adalah as-salatul khams, as-salawatul khams, sembahyang lima waktu. Bil muhafazah. Nah. Kaya apa sidin memadahakan muhafazah ni? Bi an tusalliyahunna fil jamaah. Nah, sidin menyaranakan sembahyang lima waktu itu dengan berjamaah. Di rumah kah? Mun nang paling baik itu memang di masjid. Di langgar kada boleh jua sembahyang. Jadi di langgar kada boleh sembahyang tuh kada boleh di langgar. Acil Aluh hanyar paham Mas Sarpan ai. Nah. Iya, kada paham. Mas Sarpan kada paham. Kena betakun lawan umanya. Hah? Tajungkang kah jar? Oh, berarti paham aja. Jadi sumbahyang di langgar jangan, di masjid. Ya, masjid. Ini pang masjid lah ya, masjid nih. Ya lah. Karena jar Imam Syafi'i, masjid tuh ada dua, ada masjid jami, ada masjid ghairu jami. Jadi masjid tuh dua. Ada nang disembahyangi Jumat, ada nang kada disembahyangi Jumat. Nah, berarti ini masjid ngarannya. Kalau musalla itu tempat kita sembahyang di rumah atau di pasar, misalnya musalla. Nah, karena hagan tempat salat aja. Kalau kayak ini kan baistilah nih. Nah, maka itu disebut dengan masjid. Baistilah dibangun. Nah, masjid jua boleh baitikaf sini. Nah, dapat pahala itikaf. Nah, boleh. Menurut mazhab Imam Syafi'i. Tapi nang afdal tu di Masjid Jami iktikafnya, ya lah. Nah, itu afdal, tabanyak karena kada perlu keluar hari Jumatnya, ya. Langsung. Tapi kayak itu. Kayak di sini kan, sembahyang Jumat kalau masjid banar nih udah, ya kan? Salajurakan aja kah kita nih sini masjid. Jadi dua kan di situ. Ya paman, akur kah man? Tatawa. Nah, ini orang mana banyak ulah masjid. Sakahandak, sakahandak hati aja mana. Jadi jar sidin sembahyangnya berjamaah. Nah, karena 27 itu nah, 27 derajat. Kan jakanya anu tuh milah kira-kira bujur aja lah nah. Nang ngaran 27 derajat nih sama pada amas, tapi kadarnya nang sumbahyang surangan amas 42, nang sumbahyang berjamaah amasnya 99. Nah, karena amas tuh kada kawa 100, lamah. Jadi mun supaya karas tuh ditambahi, ya kah? Nah, jadi amas tuh lamah. Jadi ngaran Masriah tuh lamahan orangnya, kira-kira. Mas Sarpan lamahan orangnya karena emas. Nah. Jadi harga nang diberikan tuh berbeda. Orang nang sumbahyang surangan kada berjamaah diberi inya tuh amas jua, cuman amas 42. 42 tuh labih separuh kalau campurannya lah. Labih separuh. Nah, tapi ini kan 27 derajat. Oh, berapa persen mang perbedaannya? Jaka ibarat anu tuh lah, 27 derajat itu balasan berarti orang nang sumbahyang surangan lawan orang nang sumbahyang berjamaah itu perbedaannya jauh antara langit lawan bumi. Ayo, 27, anggap mun 27 persen naiknya. Berarti berapa tuh? Emasnya tuh 27 karat lawan sagram. Ayo bandingannya. Anggaplah misalnya 27 gram lawan sagram. Memilih nang mana, Mas Sarpan? Kalau 27 gram harganya kali 2 juta. Kaina cagar 2 juta nih. Misalnya, 2 kali 27 berapa tuh? 54 jut lawan 2 juta. Nah, jauh banar kalau lah. Sawat kita tuh kada sakit hati. Berarti kita tuh termasuk orang nang tatipu lah kira-kira. Ya lah, tatipu, walaupun kita kada merugi. Nah, itu pola. Hakun memilih nang 2 juta dibanding lawan 54 juta. Jauh banar lih, Mang lah. Ih, jauh banar. Kan. Ih. Ini masih tapintar nah anu tu, Mang ai. Mun urang tu memilih nang 2 juta daripada nang 54 juta, masih tapintar nang ikam satangah juta, aku 800 ribu, aku indah. Ya, nah itu kan bungul aja. Bungul aja. Satangah juta lawan ada 800 ribu. Aku indah dibunguli janya. Aku nang satangah juta ni aja. Nah, kira-kira tapintar nang mana tu? Kada tahu jua pang. Nah, cuma itu kita aja pang. Jangan kena memadahkan urang. Ih, kita nang dianu ni, nafsu kita nang kita anu. Ih, tu si anu tu kada tapi pintar kam ja. Kada suah melihati urang. Yalah, kada suah melihati urang. Mbah ditiring dilihat, tapaling ah. Mbah dilihat ditiring, jar urang bahari nah. Nah, tapi yang bagi kita itu perlu diulah jadi renungan. Apakah sudah bujur cara berpikir kita pada ketika kita lebih memilih 2 juta ketimbang 54 juta? Nah, dan itu kena dibuktikan di akhirat. Artinya kita ditampaiakan, nah, ni pilihan ikam. Ya lah. Ya, jadi hakun sumbayang berjamaah ketimbang surangan. Oh, cocok aja lih guru-guru bahari tu. Kan guru ada bekisah kalo Syekh siapa di Mekah tu hakun maupahakan. Aturannya rugi maupahakan, tapi karena matematikanya, karena matematikanya akhirat, lalu kada merasa rugi. Ya, banding 27 derajat lawan mengeluarkan duit 100 ribu. Misalnya, aku lah handak umpat anu sembahyang berjamaah, kawani aku di belakang. Nah, ikam kuupah membari, nah, hakun kaya itu. Apalagi sembahyang berjamaah misalnya diupah urang. Maginnya ai leh, jangan ada nang maupah, ya lo. Ih. Atau kita buka anu kami. Bilanya sembahyang berjamaah 3 tahun berturut-turut naik umrah. Ya apa, Mi? Hakun lah manulakakan. Nah, itu maginnya, jangan lah. Kena mun Azmi sugih, tulakakan sidin. Nah. Nah. Bismillah. Nah, sembahyang berjamaah di sini. Wa fi awaili awqatiha ma amkana. Mun kawa di sini. Ma amkana tu mun kawa. Nah, usahakan bujur-bujur itu di awal waktunya. Nah, di awal waktu. Cuma ada dua sumbahyang rasanya nang disuruh balandung sedikit. Balandung. Atau kalau zaman Nabi itu kan karena inya panas. Nah, ini kada disuruh. Karena inya panas, lalu sumbahyang zuhur tu agak dianuakan, di apa, disoriakan sedikit. Jangan ibarat anu tu kada nang anu tu. Itu zaman Nabi tapinya. Nah, lalu sumbahyang zuhur tu kada waktu gelincir matahari awal tu. Nah, tapi dinaungakan dulu mun arinya panas. Tapi itu nih ma amkana tadi. Tapi bilanya waktu musim dingin, tatap ai Nabi sembahyang di waktu awal, ya lah. Nah, itu anuannya. Ada jua sembahyang isya, kalau maghrib tu kan cepat, ya lah, karena waktu nang sedikit. Jadi maghrib tu waktu nang paling mepet waktunya. Kalaunya isya, Nabi itu lebih suka dilanduakan. Nah, jadi sunnah hukumnya diatamah, dilandungakan. Nah, nang kaya ini ngarannya melandungakan jua sudah. Ya, karena lebih dari sejam. Jadi sejam 10 menit. Tapi kena pilihan Nabi itu lebih landung dari ini sebujurnya. Nah, jadi kada nang anu banar. Nah, jadi dikadapakan bujur-bujur. Nah, kena imbah tuntung sembahyang isya tu guring aja lagi. Atau kaya semalam nang kita baca di masjid. Nah, baca Quran, pengajian. Nah, itu isi mana itu hanyar langsung guring aja. Jadi bangunnya kena kada talalu landung. Nang kedua, sembahyang subuh. Jadi sembahyang subuh tu, nah, supaya anu tu dilandungakan sedikit supaya sebujurnya waktu terbit matahari itu kada tapi lawas. Jadi dapat pahala umrah dan haji dan umrah. Nah, itu jawabannya. Tapi ya kada apa-apa pang sebenarnya anu. Hanya zikirnya tu kan terpanjang sedikit subuh tu antara wirid, antara azan dan qomatnya. Ya lah, baca ya hayyu ya qayyum, baca itu nang guru-guru kita tu maandaki itu tu supaya mudahnya jangan langsung. Nang kedua itu kan membantu orang-orang nang guring landung karena ada kegiatan. Lalu, nah, sawat bangun, sawat maksudnya berjamaah sembahyang subuh. Nah, jadi tentang talandung sedikit, nang bangun guring jam 12, guring nang jam anu itu kada terlalu. Jadi ya kaya ibarat anu tu itu anunya hikmahnya tu. Itu ma amkana, ya, semaksimal mungkin. Wa bi an tuhafiza ala rawatibiha wa sunaniha, dan bahwa engkau menjaga atas rawatib, sembahyang-sembahyang nang setelah atau sebelumnya, maupun wiritan-wiritan nang lain. Nah, itu jar sidin, imbah tuntung sumbahyang tu ada jua lah bawirid, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, itu kan, nah, itu alhamdulillah wadah kita ni berjamaah pang. Nah, jadi taatur sedikit. Munnya di Arab, inya kada berjamaah, lalu, nah, banyak nang imbah tuntung salam tu langsung ai inya nang kada handak bawirid. Tapi bagi urang nang handak bawirid, nah, itu gana ai inya jua wirid inya dulu. Nah, yang bahasa anu. Atau wiridnya tu bisa jua setelah. Jadi setelah sumbahyang sunat. Jadi imbah sumbahyang fardu, sumbahyang sunat, hanyar inya bawirid bisa jua. Nah, baca wiritan-wiritannya. Nah, itu. Apalagi mun di Masjidil Haram, ya Allah, imbah tuntung sumbahyang tu rata-rata ada kifayah. Nah, sumbahyang fardu kifayah. Jadi sumbahyang fardu kifayah tu dulunya. Nah, salatul janazah, misalnya lah. Nah, bilanya kuriak itu berarti dasar semua. Nah. Ya, sembahyang sunat, sembahyang jenazah, sembahyang sunat, hanyar bawirid bisa jua. Nah. Mudah-mudahan kita jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Nah, mudah-mudahan Allah nang Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang mempunyai, memiliki segala-galanya, ya, baik dunia maupun akhirat. Nah, mudah-mudahan selalu memberikan kita petunjuk di dalam kehidupan ini, bagaimana kita bisa melangkahkan kaki kita, langkah kita kepada sesuatu nang diridainya. Mudah-mudahan kita ini jangan tasalah jajak, ya lah, tasalah jajak mahimati nang sesuatu nang seharusnya kada kita himati, maabaiakan nang seharusnya kita himati. Ya, itu nang penting banar, karena jangan sampai kita menjadi orang-orang nang merugi. Ya, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya, Tuhan bersumpah lah, wal asri, demi masa, innal insan, sungguh. Nah, berapa kali bersumpah udah bahwasanya manusia itu, jar Tuhan, ya, lafi khusrin, sungguh pulang. La tu lam lil qasam ja. Sumpah ja. Lafi khusrin. Nah, sungguh di dalam kerugian. Nah, nang penting kita jaga untuk menghindari kerugian itu, illalladzina amanu, kecuali orang-orang nang beriman, menjaga keimanannya, memperbaharui keimanannya. Nah, itu percaya adanya Allah, hari kiamat, kematian, itu semuaan. Ya, alladzina amanu wa amilus shalihat. Jadi melakukan hal-hal nang baik. Nah, ini nang parlu banar nih. Nih, pokoknya jangan memikirakan hasilnya dulu. Nang jelas, nang dilakukan itu amal-amal saleh aja. Napa? Ih, jangan mikirakan. Mun talalu memikirakan, sakit hati. Mun aku kaini, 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 kada mau sugih. Wah, iya am jar. Kaya apa nih? Ya ini kaini rugi, kaini anu. Nah, kada mau. Orang berusaha tuh digawi dulu. Ih, masalah nang anu tuh berikutnya. Mun bedagang lih milih, memikirakan rugi tarus lih. Bisa kada tadagang ya lah. Orang bahuma kaitu jua. Mun memikirakan rusak, kada tahuma. Nah, nang penting itu digawi, dilaksanakan dengan baik. Ya, nang disebut dengan wa amilus shalihat. Nah, watawasau bil haqqi, dan saling bertukar apa aja, sharing. Nah, itu mun bahasa orang wahini itulah. Jadinya saling bertukar pikiran di dalam kebenaran. Wih, aku semalam anu ai kaya ini, kaya ini nah. Wih, iya kah? Oh, aku semalam kaya ini jua. Emang kaya ini, kaya ini. Oh, berarti kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, kaya itu sebujurnya tuh. Itu watawasau bil haq. Lalu watawasau bis sabr. Nah, saling mendukung, menguatkan, artinya kita nih harus saling memberikan motivasi di dalam kesabaran. Ya, sabar ti pang modelnya, berusaha sabar, hendak mencapai apapun, ya, modalnya adalah kesabaran. Jadi itu nang, nah, ini nih, ulun mun Kita nih mendangar nasihat Tuhan nih asa senang. Nah, nya Tuhan langsung nih nang menasihati kan, jawab sana. Nah, jadi nah, mudah-mudahan jadi bekal kita di dalam kehidupan supaya jangan tersalah di dalam melangkahkan kaki untuk maju terus ke depan meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala. على تلك النية وعلى من السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا أنت، نسألك ونتوسل بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وجلائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. وعلمنا ما ينفعنا. وزدنا علما. وزدنا علما. وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول أحوالنا، حول أحوالنا، حول أحوالنا وأحوال المسلمين إلى أحسن الأحوال يا كبير يا متعال يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.